sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Maysa manen a naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Iti daytoy a gundaway, sipapannakkelkami a mangisagut iti paggibusan ti pakasaritaan ti biag ni pagayamtayo a Vangie. Ngem sakbayna, makablaawan man pay ni Sir Rene Pascua, ni Ma'am Pisces Girl, kasta metten ken ni Ma'am Concepcion Salvador. Hello met ken ni Ma'am Daisy Abuan dita New York City. Makablaawan met da Mr. and Mrs. Joel Kaasi, kablaaw manipud ken ni Sir Bensol ti Isabela. Makablaawan met amin a taga-Aparri West, Cagayan Valley, kablaaw manipud ken ni Sir Nestor Alamo. Shout out met ken ni Ma'am Maricel Concordia dita Riyadh, Saudi Arabia. Hello met ken ni Ma'am Jerlyn Codiamat, kasta metten ken ni Sir Oliver Gutierrez. Hello met ken ni Sir Marlon Julio, ken ni Ma'am Dalia Aguinaldo. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Intay ngaruden denggen ti maudi a paset ti pakasaritaan ti biag ni pagayamtayo a Vangie. Uray sika kadi ket saan a maasian kaniak, ha? Saan laeng met ket a dakayo ti marigrigatan iti kastoy a situasion. Ammoyo kadi nga uray siak ket katkatawaan ken uy-uyawen dagiti tao gapu iti napasamak iti pamiliatayo. Dandani inaldaw a datayo ti pagtsitsismisan dagiti tattao. Uray pay! Saan latta a rason dayta tapno agar-amatka iti maiparit nga agas. Saan nga umanay a rason dayta tapno dadaelem ti biagmo. Naawatam! Mabalin kadi nga agulimekkayo? Saankayo koman nga agrekiar pay. Jasmine, anakko. Siak ti marigrigatan. Siak ti ginundawayanda. Siak ti nagsikog. Siak ti agbalin a balasang nga ina. Saan a dakayo. Isu a tumalnakayon, pangaasiyo. Jasmine. Iti dayta nga ar-aramidenyo, karkaruenyo laeng ti situasion. Karkaruenyo laeng. Anay ko. Apay, anakko? Ania ti nasakit? Agan-anoka, Jasmine? Ania ti nasakit? Anay ko. Nagsakit ti pusongko. Diyos ko, ti nasayaat, itaraydaka laengen idiay ospital, anakko. Ha? Jasmine! Jasmine, anak! Jasmine! Ay, maasianak la unay idiay anakta, Renato. Ay, agpadata a baket. Ay, kaasi met. Nagsasaruno met la ketdin ti dimteng a parikut iti pamiliana. Puro saem piman ti laklak-amenna. Teresa. Babalawek unay ti bagik gapu kadagitoy a mapaspasamak, lakay. Saanmo a basol, baket. Awan basolmo. Ti laeng met pagsayaatanda ti pinanunotmo. Lakay. Nakarkaro laeng a marigatanka no kasta a pagpabasolem ti bagim. Ania ngata aya ti kasayaatan nga aramidenta a mangtulong kadakuada tapno makarugida manen? Ay, italektayo laengen iti Dios ti amin, baket. Sangsangkamaysatayo a kumararag. Ket sapay koma ta ispalenna iti peggad ni Jasmine. Diyos ko, adda Adtoyak a sipapakumbaba a dumawat iti kaasim. Ispalem koma iti paggan ti anakko. Diak la ketdi kabaelan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Tulongandakami koma, Apo. Tulongandakami a bumangon manen. Ikkandakami iti kired ken pigsa ti pakinakem tapno malasatanmi dagitoy a pannugot. Kaasiandakami koma, Apo. Panche, anakko. Nana. Itaydaka pay a sapsapulen ken ni tatangmo. Addaka laeng gayam ditoy kapilya ti ospital. Diak ammo ti aramidek, Nanang. Awanen ti sabali a masitgak. Mariribukanak unayen. Ay. Daytoy ti maysa a pagkurkurangantayo, anakko. Ngamin, satayo laeng umasideg kenkuana no talaga a saantayon a kabaelan. Ti rumbeng koma, ket isu ti kanayon nga asitgantayo. Nanang. Ngem, mamatiak a gapu kadagiti napasamak, agbalbaliwen ti amin. Isu koma ti pangpangrunatayo. Kanayonentayo koma ti umasideg kenkuana. Adda man ken awan ti parikut a pagdaldalanantayo a sangapamilia. Wen, Nanang. Nanang? Lola? Apok. Jethro, anak. Nakasaritamin ken ni Lolo ti doktor a mangtamtamin ken ni Jasmine. O ket, kumusta kanon diay adim, apok? Naispalen iti peggad ni Jasmine, Lola. Nanang. Agyamanak, Diosko. Ay, nasayaat met ngarud no kasta, apok. Isuna laeng, ta naregreg ti in-inawenna. Ania? Diosko. Manganka laeng a mangan, adingko. Nabsogakon, Manong. Adu kadi met laeng ti kinnanmo? Wen, Manong. Agyamanak a. Iti ania? Ngamin, tultulongam ni Nanang a mangay-aywan kaniak. Mababainak ngaruden kenka. Iti ania a gapu koma ngay met a mabainka kaniak, Manong? Gapu iti kinasukirko, sinungba-sungbatak ni Nanang nga isu metten ti makagapu no apay a naregreg ti in-inawem. Ammom, Manong, talaga siguro a saan a para kaniak daydiay nga ubing. Isu laeng siguro ti inaramat ti Dios nga instrumento tapno mabukeltayo manen a kas pamilia. Hustoka, adingko. Sorry, Jasmine, anak. Ngamin, saanka a naprotektaran. Sapay koma ta mapakawannak, anakko. Awan basolyo kaniak, Nanang. Ammok nga inaramidyo laeng ti kasdiay gapu ta isu ti ammoyo a pagsayaatanmi nga agkabsat. Jasmine. Ti napateg ita, addakayon ditoy. Saankayon a mayad-ayo pay kadakami. Agdedennatayon, Nanang. Sadino manen ti naggapuam, Jethro? Kuna ni Lolam a nasapaka a rimmuar. Ngem apay nga itaka laeng a simmangpet? Adda ngamin napanko inaplayan a trabaho, Nanang. Ket kaasi ti Dios, naawatak met a dagus. Ania? Kayatmo a sawen, agtrabahoka? Kasanon ti panagadalmo, anakko? Extra income laeng, Nanang. Iti kasta, makatulongak met ditoy balay. Ken tapno makaurnongak met iti uray bassit para iti allowance-konto inton ageskuelaak manen. Adayo pay met ti enrollment. Ngem, anak, kabaelankayo met a pagadalen ken ni adingmo. Bay-andak koma laeng, Nanang. Kayatkayo ngamin a tulongan. Ken tapno maksayan met a ti pampanunotenyo. Jethro. Ken tapno mapadasak met ti mangged. Mapadasak met ti maaddaan iti bukodko a kuarta babaen iti panagtrabahok. Ala, sika ngarud ti makaammo, anakko. Sorry kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko iti kallabes. Ikarik nga agbalbaliwakon, ket ituloykon ti agadal agingga nga agturposak. Nanang, naikabilko aminen itulugan dagiti order a tinapay. Kasta metten dagiti cake. Nasayaat met ngarud no kasta, anak. Ay, sumurotka kadi met a mapan agdeliver, apok? Wen, Lola. Duakami ken ni Manong Jetro. Iti kasta, saan unay a marigatan ni Nanang nga agideliver. Awan kadi ti serrek ni Jetro ita iti trabahona? Day off na ita, Nanang. Ay, kasta aya. Wen, Nanang. Sapay la koma ngarud ta agtultuloy metten ti kasta a kinapigsa ti negosioyo, anakko. Wen, Nanang, ket mapasamak dayta babaen iti tulong ti Dios. Ay, pudno la unay dayta, anakko. Ala, ala, mapankayo ngaruden. Iti kasta, saankayo a marabian nga agawid. Sapay nagadu diay ideliveryo. Baket? Sadino saen ni Vangie? Ay, awanda, rimmuarda nga agiina. Apanda agideliver iti tinapay. Apay kadi? Adda met surat a simmangpet. Naggapuanna ngay? Ken para a sino dayta a surat, lakay? Naka-address met ken ni Vangie nga anakta. Naggapu idiay Muntinlupa. Nalabit a naggapu ken ni Marcial daytoy a surat. Ay, mabalin a kasta, lakay. Itedmonto a, inton sumangpetda. Adtoy, baket. Sikanton ti mangted idiay anakta. Ania ti kunayo pagsasaritaantayo, Nanang? Wen nga agpayso, Nanang. Maipapan kadi iti surat ni Tatang? Wen, anakko. Masakit kano diay amayo, ket agkidkiddaw iti pammakawan, ken kidkiddawenna ti panangsarungkartayo kenkuana. Nanang. Ay-ayatenyo kadi pay ni Tatang, Nanang? Saanyo kadi a kagura ni Tatang? Aklonek. Talaga a nasakit ti nakemko kenkuana. Nangruna kadagiti saan a nasayaat a napaspasamak iti pamiliatayo. Ngem ita ta adda sakitna, ken madusdusa gapu kadagiti dakes nga inar-aramidna. Napanunotko a saantayo koman a nayonan pay ti panagrigrigatna. Nakasingsingpetkayo a talaga, Nanang. Talaga a mannakaawatkayo unay, Nanang. Sapay koma ta didak guraen no ibagak a nakasaganaakon a mangpakawan iti amayo. Kinapudnona, Nanang. Nakasaganaak metten a mangpakawan ken ni Tatang. Kastaak met, Nanang. Isu a no mapankayo iti ayanna, sumurotkami met. Marcial. Agyamanak ta pinatgam met laeng ti kiddawko, Vangie. Tatang. Kumustakayon, Tatang? Kumustakayon, anakko? Tatang. Tatang. Agyamanak unay iti oras nga imbayo ita kaniak. Tatang, agpaimbagkayo. Pakawanendak, anakko. Nagdakkel ti nagkurangak kadakayo. Nangruna kenka, Vangie. Lipatentayon daydiay, lakay. Ti Diosto pay ket mamakawan. Dakaminto la ketdin a tao laeng. Asinokami koma ngay met tapno ipaidammi kenka dayta, Marcial? Husto ni Nanang, Tatang. Agyamanak, Vangie. Agyamanak, anakko. Maragsakanak unay gapu iti dayta nga imbagayo. Ket nakasaganaakon a matay gapu ta uray kaskasano, nagun-odko met laengen ti pammakawanyo. Tatang. Aniaka kadi, Marcial? Dika koma met agsao iti kasta. Tatang, atiddog pay ti biagyo. Agpaimbagkayo ketdi. Urayenmi ti iruruaryo ditoy pagbaludan. Husto dagiti annakta, Marcial. Agpaimbagka ketdi. Ket ikarik a manipud ita, kanayonenmi ti mangsarungkar kenka. Urayenmi ti iruruarmo tapno makapagdedennatayo met laeng kadagiti annakta. Nanang! Nanang! Apay kadi, anakko? Umaykayo manganen. Naidasarmin ti pangrabiantayo. O, sige, umayakon. Jaran! Ni, nagadu metten dagita a makan. Nagadun ti inlutoyo, annakko. Wen a, Nanang. Daytoy pay. Wow! Nagpipintas metten dagita a sabo, anakko. Para kadakayo amin dayta, Nanang. Regalomi kadakayo. Ah? Ngem apay a regaluanda ket saanko met a birthday? Uray saanyo a birthday. Kayatdakayo a regaluan. Ngamin, kayatmi a makita ti kinaragsakyo. Daytoy ket kas pagyamanmi kadakayo, Nanang. Gapu iti pammateg ken sakripisio nga ipapaayyo para kadakami. Ay na, agyamanak unay, annakko. Sapay koma ta nagustuanyo, Nanang. La unay a, annakko. Magustuak unay, ken maragsakanak. Ngamin, nailasattayo dagiti pannubok a dimteng kadatayo. Ket ita, makitkitakon ti bunga dagiti rigat ken sakripisiok a nag-abroad. Nanang? Nanang? Ket ikarik nga ayaten ken ipategkayo agingga't maudi nga angesko. Ayat ken pammateg a buyogan ti panagkararagtayo iti Dios a Namarsua. Ket sapay koma ta tarabayendatayo iti rigat man ken nam-ay. Agtitinnulongtayo para iti napimpintas pay a masakbayan ti biagtayo, annakko. Adda met bassit urnongko idi a nagawid manipud Hong Kong nga isu ti pinagpuonak a nangipatakder iti bassit a bakery. Agingga a napadakkelmi ket isu ti nagtataudan ti panagbiagmi nga agiina. Intuloy ngarud dagiti dua nga annakko ti nagadal ket kaasi ti Apo, nakalpasda met iti kurso nga inalada. Ket ita, agpadadan a mangup-opisina. Itultuloyko met latta ti bakery ket adda payen dua a branch-na ditoy met laeng La Union. Isuna laeng ta saan metten a nailasat ni Marcial ti sakit a kimpet kenkuana. Agingga laengen ditoy, Miss F. Ket pagyamanak unay ti anusmo a nangyurnos iti nakaat-atiddog unay a suratko. Sapay koma ta naliwliwa dagiti padak a dumdumngeg. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Vangie. Kenka, pagayam Vangie. Awan aniamanna, pagayamko. Pagyamanak ketdi gapu ta inan-anusam nga insurat ken inistoria toy pakasaritaan ti biagmo. Ket sapay koma ta nagustuam ti pannakaidramana. Kunada ngaruden, saan a mangted ti Dios iti parikut wenno pannubok a ditay kabaelan a sulbaren wenno lasatan. Kablaawanka, pagayam Vangie. Maysaka a pagulidanan nga ina a rumbeng a tuladen dagiti annakmo. Nasayaat ti panagpuspusom isu nga inikkannaka ti Dios iti gunggona nga isu ti ragsak ken nam-ay a laklak-amem ita kalpasan ti panagrigatmo iti kallabas. Ala kastan, pagayam Vangie, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.